I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa viral i video wa ya choh ki nonghikai du neibhah i ja makna namo free lunch, hadien wa da yachem ki wa u Chief Minister. Tæ ton sdang i cha i video. बहुत सही काम कर रहे हैं। प्रिंसिपल प्लेटां नहीं लड़ते हैं। और यार, आप एक बार ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਰਿਫਰੈਸ਼ਮੈਂਟ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ। ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲਸ ਔਰ ਹੈਡ ਟੀਚਰਸ ਪਲੇਟਾਂ ਦੇ ਲਈ ਲੜਦੇ ਹੋਏ। ਬਸ ਚੱਕ ਲਓ, ਚੱਕ ਲਓ। ਓਹੋ, ਟਿਸ਼ੂ ਪੇਪਰ ਦੀਆਂ ਧੱਜੀਆਂ ਉੱਡਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। Ha iwi ne i jia wa yoh saram iwa da jia ha Punjab, hei wa da viral le ini i video, wa pynyoo wa ya ngiat ya khujai ki nonghikai skur ha Punjab uwi ya uwi wan, yow yoh pliang ja makna namo free lunch, hadien wa da yachem ki wa u Chief Minister u Bhagwant Mann. Da khut u ya ka yalang wa kiwa sikai skur chirup wa u principal, yow yaklam chaphang ka reform in education. Ka government da pynkhreh bam ko ya kitæ ki nonghikai ha ka venue, kamwa da yoo phi ha ini i video wa yoh saram, wa ak kitæ ki nonghikai kam ki khynnah wei kam ki uneducated person, deiwa ya knieh bam ha katæ ka venue. Kamni sa wa ong ki, sam stad sam biej.